Heno e-bost yw un o'n nosweithi mwyaf glamorous calendar Cymru, oherwydd mae BAFTA Cymru digwydd fan hyn yn ganol Gaerdydd. Felly, ni'n mynd i weld y celebs a'r ser i gyd o Gymru wedi gwisgo i fyny, a fi'n mawr obeithio bod nhw'n mynd i blesio. Wel, sgwlwch, Sara Gregory yn edrych yn fabulous. Diolch yn fawr, Ei, fi licor gwallt. ti hefyd? Diolch, gael bach o felfed. Bach o felfed shein bach neis. Neis ar gyfer y chlysur arbennig yn gret i gwtio. Unrhyw ysgynfred. Nes i weld ti'n y Steddfod ac o'n i fel, Huw, fi moyn sash Huw Fash. Nes ti gedded heibio fi, nes i fynd, alright, a cedded heibio. Chyma beth, weithiau mae rhaid roi'r sympathy vote ond dos e. Come on then. Ti wedi haeddi sashetten. Waw. Waw. Dim lot o ddinon yn cael rhywun. Wed wrthai mae ffrog hyfryd mae Lowri. Vintage yw hon. Ie. Ultra ospec. Felly brynesion blynedd y maith yn ôl. Ted Baker yw i, o'n i'n poeni chydig bach, Ayres, gallai rwy'n arall fod yn gwisgo'r un un. Ond cadw ar trend, sneb di gwisgo dim byd tebyg yn harad. Ti ddim wedi ennill prif wobr BAFTA. Nago? Prif wobr BAFTA yw Dafydd, Myles, chi wedi ennill sash Huw Fash. Am edrych mor stylish ar y carped coch. Does he do this with everybody? Rhodri. Really that special. Wel, chi'n edrych yn stylish iawn gan ystyried eich cyflwr. Wel ie, dda'n anodd i ffindo rhywbeth oedd yn mynd dros y bump bod Huw. Ond ti'n edrych yn hynod stylish. Diolch yn fawr. So, amser i chi'n dod i digwyddiad fel hyn, beth i chi'n neud? Mynd trwyddo meddwl os wedi gwisgo hwnna spel? Neu, ma hwn yn fabulous? Wes i allan i gyno neithwr, cyno mawr, chymod, Jewish New Year neithwr. Ie. A fites i gormod, so goffo fi newid y wisg bore yma. Erin, ti'n edrych yn fabulous. Diolch, ceriad. A ti, neis i weld ti. Beth yw hwn? Dylanwad Efrog Newydd, byw yn Brooklyn, Sex and the City. Just codi fel lan yn Brooklyn, ie. Sgwlwch pwy mae'r stylish mae hwn. Yn ble mae sash fi? Wel, ni wedi roi'r sashes i gyd erbyn hyn, ond blwyddyn nesa. Nes i gwisgo hwn ar gyfer Canu Gymru, a ni'n meddwl fi'n really dwlu ar y gwisg yma, a ni'n meddwl fi'n gyswtio Heno yn really dda, so, yeah. A ti'n edrych mlaen i berfformio o flaen pawb? Ydw, fi'n really nervous, ond fi'n really edrych ymlaen, achos sa'i di wneud unrhyw beth fel hyn o'r blaen. Catrin, coch, splash o animal skin, block heel, ti'n cadw lan o'r ffasiynau. Dwi dod o Linden nawr, na. Na, mae hwn, 30 quid o H&M. O'n i ddim moyn gwario lle o'r arian. Ond ie, a mae'n cadw fi'n gynnys hefyd. Wel, gwelwn i chi ar hyn wrthnos diwetha, bach mwy slick heno. Nes i briodi blwyddyn yn ôl, a nes i wisgo hwn nos yn y briodas. So, tell our viewers about your beautiful outfit. Do you know what? There's a beautiful story to this. I bought it when I was 16 years old. It was vintage then. And you still fit into it, I feel. I know. Okay. But I bought it when I was 16 in the hope that I would one day go to the BAFTAs. Sgwlwch pwy mae'r hyfryd me yma Walford yn edrych ar ôl rhydeg am oriau yn y Cardiff Half. Fi gymrodd o oriau, dweud gwir. Oriau maith. Lucy, frog, beautiful. Diolch yn fawr iawn. Tro crownd. Chi ddim yn edrych canol oed o gwbl, Lucy. Tro crownd ni'n cael gweld. Lucy Owen, geswch beth? Beth? Na! Sash! Mae Lucy Owen, boys, mae wedi haeddi sash os blynydde, ac o'r diwedd, Lucy, gan bod ni'n gwybod bod Rhodri wneud dim at o gwybod dilla di, ti'n mynd i gael sash Huw Fash. Well, who needs a BAFTA when you got a sash?